Hai, pernah dapat obat pengencer dahak saat batuk? Itu mungkin golongan mukolitik. Saya Bang Obat, akan jelaskan secara singkat. Fungsinya sederhana, mengurai ikatan protein di dahak sehingga dahak yang kental dan lengket jadi lebih encer dan mudah dikeluarkan. Bukan untuk menekan batuk, tapi memudahkan kita untuk mengeluarkan dahak. Contohnya Ambrosol atau Bromhecine, tapi hati-hati. Jangan sembarangan minum untuk batuk kering tanpa dahak. Cocok untuk batuk berdahak. Selalu konsultasi ke tenaga kesehatan sebelum minum obat ini. Baca aturan pakai dan efek sampingnya. Jadi, gunakan obat dengan bijak.